birthday, Lo. Maligayang kaarawan sa'yo. Sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay. Good health palagi. Ingat po kayo lagi. Mahal na mahal po namin kayo. Love you. Happy birthday, Lolito! We love you, mabuhay! Purchase! Ayaw kami na. Sino? Hi, Lo. Happy birthday. Birthday, Lo. Wish you more birthday to come, more candle to blow, and good health always, Lo. Uli na diri kay gimingaw na kami nimo. White chicks dira, Lo. White chicks din ha. Nya kanang thank you, Lo, sa pagbantay nila ni Divine og Daven sang una. Dako kay ako pasalamat nimo kay hantud karon. Gilove gihapon nimo sila kag antud karon ikaw gihapon ila gipangita. Dako kayo ko pasalamatan nimo ana. Karon sa amo buhato na lang para magbawi mi nimo nga kami na sad magbantay nimo uli ka diri kay kami na sad ni Carl kag sila ni Divine ni Daven ang magbantay nimo hantud sa hantud. Dili mi puol sa pagbantay nimo. Diri lang ka sa amon kay ginapangita ka sa imong mga apo. Mingaw na kami nimo. Happy tatamag kita. Happy birthday. I love you. Hello, happy birthday. Wish you have a good health. I miss you. Amping din ha. Ito na anak ka are para bantayan mo balik. I miss you sa pagbantay namo.